Shalom, selamat lemai, selamat kitai betemu baru ba lemai kudus ketiga. Nyadi kami ngelaluka penatai semua kita besembiang enggau kami ari Gerija Methodist Iban Bandaraya Kuching. Aram kitai sama nyediaka ati diri kitai besembiang ba lemai tu enggau sampi. Kangau sembiang kitai, Aku gaga lebuh orang bejaku enggau aku, ku sida, Aram kitai niki ngagai rumah Tuhan. Tama rumah sembiang Iya enggau terima kasih, mansang ngagai Iya ba endur ti kudus enggau puji, beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Andal andal kita di Sion, manjung enggau ati gaga, kita Jerusalem. Sedia, Raja kita deka datai mansang ngagai kitai. Pengudah iya deka ngerembai ari tasik siti ngagai tasik siti, ari Batang Euphrates nyentuk ke serata dunya. Amen. Kitai neruska sembiang kitai lemai tu enggau pantun, pantun 60, O Jesus Pengelepas Kami. Diatu kitai deka besampi, besampi ngaku diri bepenyalah, aram seretai kitai. Allah Taala Apai ti kudus, pun pengerindu enggau pengelurus, Nuan udah ngaga kami, nya alai Nuan nemu semua peragam alam ati kami. Kami tusah ati ngaku semua penyalah enggau penyai ti digaga kami. Kami suah ngelabanka pengerindu Nuan tegal kami begedi ati enggau pangan diri lalu kepapas enggau pangan diri. Kami suah ngelabanka pengelurus Nuan tegal kami ngaga diri baka orang ti lurus, tang penyai alam ati kami. Kami suah ngelaban Roh Nuan tegal kami enda nitihka penau Nuan, lalu suah mega kami besalahka orang bukai. O Tuhan, beri kami Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika kami tau ngelala pengerindu enggau pengelurus Nuan, ti dipandangka Nuan aba Tuhan Jesus, ti diregang tegal penyalah kami, ngambika kami mega ngelala diri empu orang ti bepenyalah. O Tuhan, berika kami penau ti tau ngasuh kami ngasika ajar Tuhan Jesus, ti pun penemu ti bendar, ti tau ngelepaska kami. Alam nama Tuhan Jesus ti pengelepas kami. Amen. Aram kita sama besampi, besampi dalam ati diri empu. Besampi kita. Ku Tuhan Jesus bejaku, Aku tu Alpa enggau Omega, Ia ti pemadu dulu enggau pengabis dudi, ti bepun enggau pengujung. Pemandang 22 ayat 13. Aram kita sertai nyebut sampi ke diajar Tuhan Jesus, sertai kita. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu numbas makai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang bersalah enggau kami. Anang mai kami penguji, tang lepas kami dari penyai. Laban Nuan pu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama ya. Amin. Baca betimbal kita ke sekali tu diambil dari Isaiah bagi 50 ayat 4 ngagai ayat 9. Kita deka nimbal aku enggau huruf ke berwarna kuning. Tuhan Allah Taala udah ngajar aku utai ti patut disebut, ngambil ke aku tau ngering ke orang ke lelak. Ya pagi ya masuk aku ransing ninga jaku dia jaga ngagai aku. Tuhan udah meri aku pemereti ati, lalu aku nadai ngelaban ia. Aku muka baju ari belakang aku ngagai orang ke malu aku. Aku nak ngagai sida lebuh sida mecat aku. Tang jaku bantah sida ndak ngemedis aku, laban Tuhan Allah Taala ti nulung aku. Aku ngering diri laban pemedis. Aku nemu diri tak boleh diasuh sida malu. Laban Allah Taala semangat, lalu ia deka amat aku datai penatai. Jaku pengarap Rasul sertai kitai, aku arap ke Allah Taala, Apai ke pemadu kuasa, pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, anak tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung oleh kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Darah Tuci, ia merinsa maya Pontius Pilatus, ia diregang, lalu parai, lalu ditumbak, lalu 3 hari yang ke-20 baru, ia niki ke serega, lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ke pemadu kuasa, hari ini ke datai baru, ke ngadu ke pecara manusia, orang ke agi hidup, enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke sitik bala Kristian ke kudus, ke sebelah dunia, ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, Pengangkat ke tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Bacha Bup Kudus kitai ke lemai tu diambil ari Injil Saint John bagi 13 ayat 21 ngagai ayat 32. Injil Saint John bagi 13 ayat 21 ngagai ayat 32. Ketuk kemunyi ya. Jesus madahka diri deka dijual. Lebuh Jesus udah nyebutnya, ati iya balat tusah, lalu ku iya bejaku, "Enggau bendar aku madah ngagai kita, siku ari bala kita deka nyual aku." Sida murid lalu beperening ngagai pangan diri, enda nemu sapa ti ku iya. Siku ari sida murid, iya ke dikerinduka Jesus, bisi duduk ngimbai Jesus. Simon Peter lalu ngepaika jari iya ngagai murid nya, minta iya nanya ngagai Jesus sapa ti ku iya. Murid nya lalu nyingitka diri ngagai Jesus lalu nanya iya, "Tuhan, sapa orang nya?" Jesus lalu nyebut, "Orang ke deka diberi aku roti tu, lebuh aku udah nyepuhka roti tu ke dalam mangkuk, lebuh iya udah nyepuhka roti iya, iya lalu meri roti nya ngagai Judas anak Simon Iskariot. Lebuh Judas udah nerima roti nya, Sitan lalu tama ngagai iya. Ku Jesus bejaku ngagai Judas, "Kereja jampat utai ti deka dikereja nuan." Nadai siku sida iya ba mija nya nemu kebuah Jesus nyebut nya ngagai Judas. Sekeda sida ngumbai Jesus ngasuh Judas meli roti kena ngintu gawai, tauka meri duit ngagai orang ke seranta, laban Judas ngemataka sarang duit sida. Nya alai, lebuh Judas udah nerima roti nya, iya lalu pansut tekala nya. Hari endang udah malam. Lebuh Judas udah mupuk, Jesus lalu bejaku, Diatu Anak Mensia udah dimuliaka, lalu Allah Taala udah dimuliaka dalam iya. Enti Allah Taala dimuliaka dalam iya, Allah Taala deka mega ngemuliaka iya dalam iya empu, lalu lalu ngemuliaka iya diatu. Tu jaku Tuhan. Aram besampi kitai. Allah Taala ke Apai ke Pemadu Kuasa, ke udah datai dalam dunya dalam Jesus Kristus. Lemai tu Tuhan kami meri puji meri terima kasih laban kami ulih bepeluang baru ngenang ngingatka iya nya penatai nuan di dunya 2000 taun ke udah. Tu lemai ketiga. Nuan ngayanka pemerinsa pemedis ke diasai nuan ketegal kami. Terima kasih ke pengerindu nya Tuhan ke enda ulih dirunding kami. Tang kami gaga ati laban nuan meri diri ketegal siku-siku kami. Nya alai lemai tu Tuhan kami besampi lalu ngaku ke semua penyalah kami ke udah ngelaban Tuhan. Ke udah enda merega pengerindu Tuhan dalam pendiau, dalam ulah, dalam kereja kami. Lemai tu Tuhan kami besampi ke orang ke nadai daya, orang ke bisi penyakit, orang ke bisi penusah, orang ke empai nemu nuan. Tuhan berekatka ati sida tu. Ayan ke mulia nuan Tuhan. Ngambika sida tepeda lalu nemu ngasaika Tuhan bisi diatu enggau sida siku-siku. Tuhan, kami besampi mega lemai tu. Ngenangka penusah ke nyadi kemaya hari tu iya nya Covid 19. Tuhan kami ngenataika enggau ati ke baruh, ati ke nangika Nuan. Laban kami nemu Nuan nemu semua utai ke nyadi. Sebedau kami madah, Nuan sigi udah nerusul lalu nemu semua nya, Tuhan. Tang kami enggau ati ke baruh Tuhan ngenataika iya nya penusah ati kami ngagai Nuan. Kami besampi Tuhan mayuh pekara ke enggai nyadi dikereja kami maya timpuh bekurung ketegal Covid 19 tu. Kelebih agi besampika sida ke puntan pengawa. Sampi ke orang ke nyu kurang pemakai enggau penatai. Sampi ke bala ke ke udah positif mega dalam penyakit tu. Sampi ke sebilik sida ke takut ke rawan dirampit. Sampi ke sida ke kena kuarantin Tuhan. Kami nyerah ke dalam semua utai tu Tuhan, iya nya ngenusah ngemauka pengidup kami siku-siku. Tuhan kami besampi kelebih agi sida ti ngemambi ungkup kereja iya nya sida polis, sida tuai-tuai perintah, sida sedadu, sida rela, sida pengerai, pengereja pengerai, lutur, nurse enggau semua orang bukai. Tuhan kami nyerahka pengidup sida tu ngagai Nuan awakka Nuan semampai nyaga sida ari rampit semua penyakit tu. Kami nyerahka awakka sida seruran kering gerai besehari-sehari. Tuhan kami mega nyerahka pengawa penyaum kami lemai tu ba sebilik kami ba dini alai tiap iku nembiak Nuan ngambika malam tu bisi terasai dalam pengidup kami. Iya nya kami ngelala, kami merega pengerindu Nuan ke tiap iku kami. Nya alai kami nyerahka semua sembiang kami, nyerahka sampi kami dalam nama Anak Tunggal Nuan Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Selamat lemai, selamat lemai Hari Kudus ketiga ke sehari tu. Sebedau kitai ninga jaku ke deka dikunsi aku ke deka bai aku ke lemai tu, sampi semua kitai. Puji ke nuan Tuhan Allah Taala Apai, Allah Taala Anak, Allah Taala Roh Kudus. Awakka kuasa Roh Kudus nuan Tuhan enggau tiap iko kami. Awakka jako nyawa runding aku Tuhan, ngemulia ngemesaika nama Nuan. Awakka Nuan muka ati enggau runding tiap iko kami ke ninga mega. Awakka jako Nuan nyadi jako ke idup dalam pengidup kami datai ke belama-lama iya. Amin. Selamat lemai ari lemai kudus ketiga dalam minggu pemerinsa. Nyadi ke lemai tu tadi kitai udah ninga bacha ari Bup Kudus ari Injil John bagi 13 ayat 21 datai ke 32. Bacha Bup Kudus kitai ke lemai tu madah ke pengawa ke dikereja Jesus enggau bala murid iya lebuh sida iya ngintu makai lemai alai sida iya nyediaka diri ngintu Gawai Paska. Ba jam-jam ke penudi sebedau Jesus ditangkap, Jesus ngena peluang nya ngajar bala murid iya madah pasal pemendar ke datai ari Allah Taala. Ati Jesus balat tusah maya nya. Lemai nya iya ngenang utai ke deka nyadi ba iya. Iya mega tusah ati ngenang siku ari 12 siku murid iya deka nyual Jesus. Murid ke udah enggau iya ngelama tiga taun dalam ministri, sanggup besubahat nangkap ngasuh orang nangkap Jesus ngujungka iya diregang. Nama kebuah utai tu nyadi bala menyadi? Ngambika Jesus dikemuliaka lalu Allah Taala udah dikemuliaka dalam iya. Nya meh batang penemu ke debai aku ke lemai tu. Lebuh sida Jesus ninga lebuh sida murid Jesus ninga Jesus nyebut siku ari bala murid tu tadi deka nyual iya. Sida bala murid tu bela beperening pangan diri enti kitai meda bebacha Bup Kudus tadi. Sapa orang nya? Tanya John ngagai Jesus. Taja Jesus enda nyebut nama murid nya ngagai bala murid iya, jalai Jesus madah orang nya tau dipeda kitai ba ayat 26. Ko Jesus, Jesus lalu nyaut, Orang ke deka diberi aku ruti tu lebuh aku udah nyepuhka ruti tu ke dalam mangkuk. Udah nya Jesus lalu nyua ruti nya ngagai Judas, Judas Iskariot. Sitan lalu tama ngagai Judas maya timpuh nya. Bisi berapa iti tau dipelajar kitai tau diperatika kitai dalam bacha Bup Kudus kitai ke lemai tu bala menyadi. Keterubah, dalam Injil tu baka ni kitai meda Bup Kudus ngajar kitai orang ke bepenyalah begunaka lebih ari chunto enti iya ka diselamatka. Tang enti kitai berunding, chunto nama agi utai ke diguna Judas Iskariot kelimpah ari ajar Jesus? Kitai meda Jesus milih Judas dalam timpuh tiga taun begulai enggau 11 siku bala murid ke bukai, lalu iya endang suah ninga ajar Jesus. Judas iya enda terkecuali, jaku kitai ditu, enda terkecuali ninga ajar pasal sempama ajar Jesus ba bukit, ninga ajar Jesus pasal semilan berkat enggau ajar-ajar ke bukai. Kelimpah ari nya mega Judas udah dianjung begulai enggau bala murid ke bukai neleba diri empu dalam ministri meritaka Berita Manah. Beberekat meh semua orang ke lemek ati, laban sida ka bempu dunya. Judas udah ninga jaku nya. Beberekat meh semua orang ke madu ke layak orang, laban sida deka dikumbai anak Allah Taala. Judas empu nemu Jesus datai nyadi pemaik, peacemaker, ngagai dunya. Judas udah meda semua utai nya. Tang, ati iya mengkang enda berubah. Ati iya enda ngasi. Judas enda ngasika ajar Jesus. Nya alai ba pengidup kitai besehari-sehari. Kitai begunaka sampi minta Tuhan nyaup kitai awakka Roh Kudus ngereja pengawa pengubah sereta memperbarui dalam semua aspek pengidup kitai. Enti kitai meda chunto aja, endang enda chukup laban kitai begunaka saup ari Allah Taala ngambika kitai digaga baru lalu dipulihka dalam Jesus Kristus sereta ngelala pemendar. Pemendar tauka kebenaran tu ngasuh kitai respon ba Jesus Kristus ke pengelepas kitai. Ba pekara kedua, iya nya pengemar ngelala bida ba utai ke manah enggau jai. Pengawa Judas dalam 12 siku murid Jesus kitai meda. Kadang-kadang kitai endang ngaga andaian. Iya nya ba pengasai kitai, kelebih agi ba luaran orang. Tang dalam Bup Kudus, Allah Taala madahka kitai, Iya enda meda appearance orang nya, penampilan luaran orang nya. Tang Allah Taala meda ati orang nya. Amat meh penampilan luaran tu tadi beguna. Tang nya enda ulih nentuka tauka nyamin orang nya ngembuan ulah ke manah. Dalam bacha Bup Kudus ke lemai tu, baka Judas, iya begulai enggau bala murid Jesus ke 11 iku nya dalam timpuh tiga taun. Tang bala murid tu tadi enda nemu ulah iya ke amat, enda nemu utai ke dalam ati iya ke amat. Judah, Judas tu kitai meda iya idup bepura-pura, iya hipokrit, lalu bala murid mega enda nemu nama utai dikereja iya. Mata bala sida murid nya tadi dipampung enggau pengawa iya ke megai duit ke sida. Kati ku orang bukai kitai meda ditu, kati ku orang bukai enda arap ke iya laban iya megai pengawa ke berat baka nya. Tang ke amat, dalam ati Judas, iya ngelaban ajar Jesus. Iya berundingka akal ke jai. Iya sanggup mengkhianati Jesus. Pekara ketiga, iya nya pasal penyabar, pengeliat ati. Pengeliat ati Tuhan Jesus. Jesus nemu laban dalam jaku Bup Kudus endang madah siku ari murid deka nyual iya. Iya nemu orang nya Judas Iskariot. Dalam pengelama tiga taun ministri Jesus begulai enggau bala murid tu, Jesus mega chukup sabar sereta liat ati. Jalai ngetatka utai ke dikereja iya, jalai iya ngetatka utai ke ka dikereja Judas, datai ke bala murid ke bukai enda nemu pengawa dikereja Judas tu. Laban kebuah nya bala menyadi. Empai ba timpuh Jesus madahka pengawa Judas, lalu empai ba timpuh Jesus dikemuliaka. Kitai meda Jesus tu iya chukup liat ati enggau ulah bala murid siko-siko ke begulai enggau iya. Kadang-kadang kitai ninga Jesus ngajar baka ke kasar negur orang nya, negur bala murid iya laban sida tu tadi lubah mereti utai ku iya. Baka Jesus ke meri selalu meri jaku tangkan ngagai Peter kitai ninga iya ke Peter ke endang suah lalu jampat nyaut utai ku Jesus. Nuan deka besangkal aku tiga kali sebedau manuk engkukuk. Ku padah iya ngagai padah iya ngagai Peter. Sema aku mati meh, ku Peter, aku enda ulih besangkalka nuan. Tang lebuh utai nya nyadi Peter nyabak dui-dui. Iya sedar ba pengamat jako Jesus. Baka ni Jesus chukup liat ati begulai enggau sida ngelama tiga taun. Baka ni kitai meda Jesus chukup sabar nerima peneka Apai iya alai iya nanggung dosa kitai mensia ba atas regang taja iya nadai penyalah? Baka ni pengeliat ati Tuhan Jesus napi pemerinsa tega ka nyelamat kitai mensia datai ke kaki enggau jari iya dipantang? Awakka kitai mensia diselamatka ari pengidup ke dikukung dosa. Nama kebuah semua utai tu nyadi ba saat akhir sebedau Jesus diregang? Ba ayat 31 datai ke 32, ko Jesus bejaku, Diatu, ku iya, Anak Mensia udah dikemuliaka, lalu Allah Taala udah dikemuliaka dalam iya. Enti Allah Taala dikemuliaka dalam iya, Allah Taala deka mega ngemuliaka iya dalam iya empu, lalu ngemuliaka iya diatu. Nyadi kitai meda jaku tu madahka semua kitai pasal pengorbanan Jesus ba pemati iya atas kayu regang, mandang keselamatan enggau kemuliaan Tuhan Jesus udah datai. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, enti sema tua diberi pilihan saritu, Kati nuan tua ka ngelengkaka pengidup ke lama, ngelengkaka utai ke ngasuh kaul tua ngelama tu jauh ari Allah Taala? Kati tua ka dipulihkan, diperbarui sereta digaga nyadi orang ke baru dalam Jesus Kristus? Datai meh, datai meh enggau ati ti kempang ngagai Tuhan Jesus. Sampi semua kitai. O Allah Taala Apai kami ke bekuasa, kami endang bisi pengelemi bisi pengurang. Nyangka kami bisi agenda diri empu dalam pengidup kami. Tang kereja pengawa Roh Kudus nuan Tuhan enda ulih muntanka pengawa kena manah. Nya alai pansik ati runding tiap iku kami ke lemai tu Tuhan. Awakka kami ngambi jalai milih jalai ke betul ke ngena ke ngerinduka ati Nuan Atala Kapai. Laban kami ka nyadi mensia ke dipulihkan oleh Nuan Tuhan. Ukai semina ba batang tubuh tang dalam pengidup roh kami mega. Awakka kami ngemulia ngemesaika nama Nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Kitai deka nyanyi pantun ke penudi kitai iya nya pantun nombor 40 Kayu Regang Jesus Nya. Besampi kitai lalu nyambut jaku berekat tu. Allah Taala ke Apai, ke Anak enggau Roh Kudus merekatka kita lalu ngintu kita. Iya nya gaga ati ke kita. Allah Taala kasih ke kita sereta rindu ke kita lalu meri kita pemaik. Amin.